Aman hayle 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 Ah hayle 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 min hayle Lele da kore nema ورج ورا بجم سي احمد اسلي بكي كريكي لقلو لكوتي ودنيا حيرا ولا مقوش فارقيني نابي قندي بيرا خالا لكي لك شبقت عن شاي لسريا دارا حزنا خي دقون تاريتي. سیابند خدا ویژه سر پشت هست شی و هل دده رما خو بری خود دده قادا شر. سیابند تی هواریا هفت بری خجه جوان را دبیجه از سیابند سلیوی دیامن تم شیرت دامن دگو باری کتی هلگره اگر هون قایل بن از دخوازم لگلوه لهمبر میری عربان شر بکم. او جی به بجنو بالا سیابند دنیرن شداندنا وی دنیرن حسب بنی شوری بر و رما دست دبیشن ام به سر خو قایلن. تو جی همه بریمه هشتا شهر دست بید که خوین دبه گل لقاده سیابند سر فرماندارا یکو یکو دخوه دقیقه بر به اسکرین میره عربان دبیجه گر که هون روین و جان خو خلاص کر خلاص کر خلاص نکر از ره وش بستینم هشت دکبه نوا جرده و بلا بلا دبن در روین. قد بری پچوک جبو مزگینیه بده خجه پیشوا دشینن. خجه تفزرکات که جور به جور خارنا چید که. سیابند هفت روژا لباوان دمینه. لی جبر کو جوه سفره خارن خاریه نخوازه که را خلیخه. نه خجه را دلی خود بیشه نه جی براین خجه را. لی برای خجه مزن دی دردخه که سیابند ناف فکارانده خجه جی روژ به روژ دچلمسه. براین خود جوینه فکر وان هلده دورا گازی سیابند و خجه دکن باری سر دل وان هلددن سیابند و خجه جی گستیل خو جهف دگوهرینن. سیابند جویشون داتر دستور جوان دخوازه جبو تفدارک دحات بکه و به خجه خو هلده ببه جم بیرا دیا خو باوان ودقته تی لگل احمد آقا. احمد آقا تفدارکی باش و سیاران و سیابند شما دشینه. سیابند دما ودگره جی گونه خجه و برا دبینه نا گون تنن خجه جی تنه بیشه دقته نوا دل وی که میره عربان دسا ایریشانی بسر لی شوپا شرجی تنه. خجه خوشکا حضرا دوزده پسما میچه لخوزگینی خجه هات رونشت المالا بابی خجه خجه را بوسی احمد را کرکار بار رماندنی لبری خدا سری چیا ایسی پان خلاتی آخوی ده هایلی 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 بمن هایلی. سیابند که خود گینه جیه وار خجه و برا عدل جوازه جدور و دنگ سو کوچکان دف و زرنیتی راستی پیره که ج پیره دپرسه پیره دبیجه لالاو اف 39 روژه خجه به تاسا جحری رونشتیه اف 6 روژه جی دف و زرنه لی دخن بریویا مخنتی کرنه دانه کره میر عربان یه سبه سیار کن. Siyabend ya dilê xwe pîrê re dibêje, gustîka tiliya xwe derdixe dide pîrê. Ji bo Xecê dema ku peyama wî ji pîrê dibîhê bila jê bawer bike. Pîrê ku bi riza dilê xwe dema peyama wî ji Xecê re dibêje û gustîlê nîşan didê, Xecê çavên serê xwe bawer nake. Siyabend jê dipirse. Pîrê jî dibêje ku Siyabend hatiye. Ya dilê xwe ji min re got dixwaze te birevîne. Xecê dibêje hema bila îşev bê û min birevîne. Dibêje na. Siyabend dibêje ku reva me hewce ye bi dizî û gunehkarî nîbe. Ez ê sibê nava rojê de bêm xeca xwe ya zerîn hildim û bivim. Wisa jî dike Cumhet Ezîz. Sibetirê tê dev û zirne lê dixin, yê bûkê derxin, şebaşekê jî dide beg zêda û deng dide xecê. Xeca zêrîn dertê, davêje terkiya hespê şê û berê xwe dide çiyayê Sîpanê Xelatê. Siyabend û Xecê ku diçin, kurê mîrê ereban jî dide dûwana tevî siyarên xwe. Siyabend ku tê derdixe kurê mîrê ereban dûwan e, Xecê dibe cîkî ewle dihêle, şûnva rimê xwe hildide daco ser wana. Dibêje ku ger ku tu xwe bawer î werê em ê yeko yeko şer bikin. Em kîjan ku ser ketin bila Zewaca Xecê bi wî re bimbarek be. Wisa jî dikin, bi rima digihîjin hevdu, rimê kurê mîrê ereban dişkê. Şûrê xwe dikişîne. Siyabend jî rimê destê xwe davêje li xwirê qetê dikişîne. Dibe şinginiya şûran û hêrîniya hespan. Yê temaşevan tirs dikeve dilê wan a. Pir nakişîne, Siyabend kurê mîrê ereban ji hespê bêruh dadixe jêrê, diqîre, dibêje hûn çûn çûn, hûn neçûn ez ê we yeko yeko ji hespa bixim jêrê. Û ew bela belavî dibin û siyarên kurê mîrê ereba her yek ji yalîkî ve direve, Siyabend jî tê ba Xecê. Xecê hildide, berê xwe didin bilindiha çiyayê Sîpanê Xelatê. Dema ku digihîjin bilindahiyan, Xecê çoka xwe datîne erdê, Siyabend jî serê xwe dide ser çokê. Parîkî dikeve xewê. Bi hêsrên Xecê şiyar dibe. Du dilop hêsrên Xecê ser rûyê wî de ketine. Dema şiyar dibe mêze dike Xecê digirî pir xemgîn dibe. Hew zane ku Xecê poşman bûye. Xecê sedemê dipirse, Xecê dibêje ku qasekî berî vêya birre gakuviyan dabûn dû peskuviyekê. Ew peskuviya wek ku mirinê direve pêşiya wan direviya. Pey re gakuviyekî xurtî civanî bedew hat berî wan birra gakuviya da û peskuvî hilda ber pêsîra xwe herdik çûn. Min ew şibandin xwe û te ji ber wê kela min tijî bû. Ez bi te re bextewar im. Siyabend hêrs dibe, dibêje wî gakuvî tu girî vekirî ez ê herim wiya bikujim, dil û cigerê wiya bînim te re bixim qelî. Xecê lawa dike dibêje bextê te de me meçe bila ewna jî bextewar bin, mirazê xwe bijîn. Siyabend diçe. Gakuvî ji ber qaşekî dibîne. Tîrê xwe derdixe, nîşan digre û berdidê. Gakuvî dikeve, kêra xwe derdixe, diçe ser gakuvî. Davêje ku dil û cigerê wî ya derxe, gakuvî qilocê xwe bilind dike, dike pêsîra Siyabend, Siyabend ji qaş davêje jêrê. Xecikê dibîne Siyabend nahê dariyê bikeve erdê, ew jî bangî Siyabend dike û Siyabend digere. Dibîne gakuvî ber devê qaşekî ketiye. Diçe ser dengê neza neza Siyabend tê. Jêrê mêze dike, Siyabend qêşta ketiye ser darekê û çiqlê darê pişt pişta wî re derbas bûye, sîngê wî re derketiye. Dibe zarezara Xecê. Lê destê wî nagihîjê, gelî pir kûr e. Dema nezeneza Siyabend diqede, lal dibe nezenez, êdî deng Siyabend nayê. Xecê xwe ji qêş ve davêje ser Siyabend. Ew çiklê darê sîngê Xecê re derbas dibe, pişt pişta wê re dertê. Xecê hişke hişk Siyabend hemêz dike, ruh ji bedenê dikişe.